Ase abisi yo majumbe bunge nyiribal chache muske Sairi Chanda ate inse yobura ibuaye omunyakirogo gosomoteneri OCDF ime ye bunge yo Evan Magoli igwanya kwa bako bwatuka abokonyi gochia se amata yamo litukulia lero ime ye chinse mocheke umbu iyo yanyata kwa gosiria mwanchu abo kulinde banyakoba bagotwara bututukanu igoro yokonyora chinjire choko niwe mwabo yo ase ogotebanga noene nyumba obwagachine bwakongete kulinde litukulia lero nigo gwetira ase abisi yo mujumbe Sairi Chanda banyaga bako bwatuka amabati gochia somo cyoyo nabo igurwa obokonyi au obwochikone kyabuna nyagusire kunyara kabale gakonigwa roboti gurwa irwaliganigwa no mulikito Bonves Ongeri Maiga ya mateyamo korwa ase kinyoro kiageterere ime ya kiumbu ase bunge nyaribari chache kolera na koboria gokonywa asogokora emirobiri ya nyagusira William Nyamari eyo yabulire nchira imagoroba ya lero ni gobono ya mateyo yabotokirwa obokonyi bokoroberia amatangayo naboigo amabati obokonyi baboko batokwa amone abisi yo mubunge bwenseme yo muske Sairi Chanda Chanda menene ase ngencho twari kurigichombe tokorosie nyumba sanduku netakeire keregento ndagira bono mpaka eikera tuligereri busa lakini akera yeikeiriga mweshimiwa itakera tuigure na so ito toiraneirio gusaba gwaito tokoiraneri ngambi yamono akitiganya sawa itagendera ko mwachi nguru na ndakonya abande taringani ntutweka mono no mwaikira o maene ntubono twalinya gushuka ngora tunya muno muroche nyombe ya omire kabireye Otonya komana tatinya koma ondo ko tokonya kene tekubeka igo bona twalenga tine ego sinyapi torushye krame kutubeka waje kubena kyale lakini watena totaji kurushya tubeke mete igo rawu na wonya sara koro konje kwaye bakurawa na Evans Makori abo bisaba igani government abuna gokonya mbuya na monas chamate kire kivwate oboremero ao boigo amakongu egetambokero boigo amate nyagosira yago kera Borayo bomboli raisi lakini ngotemara sa kunyara inumo manyete anytime umuganeti ngotemare sawa aenderende yona assurance tokorunga no togendrete ko bamunainwe mpaka mukole program ya matanga nande nyasama manta chinguru nonyane mireme ya ikaransirete kerugi kiaye nyasama mokonye nande ngakienda agenderere inteni gona irene ngasinya sai asimoko genda bana magenda buya ayimu akorire mbiya muno intena ekunyara gaki utole mere krasi tagera tei kenenge ngongo sabonga mbiya muno ayimu akorire nyagosira William Nyamari nigo asiretio bugima bwaye ekiaeta asensemo ya Nakuru maiga yogoitwa n'abantu batamanyekaneti kinga kiarenge asemiremo yoborende wabotuko kinko reporter ya egeteni kiagatembe eriane Bonfes